This Laikipia of ours, in terms of these things we have written. Onjoria ya macemanitie kunora na maundu megie wonjoria no ria mangihuthia murutire wa wira. Leo imekuwa siku kuu kwa sababu tumekuja kugundua kwamba, na haya ni mambo tumegundua kwamba wanabiashara wanaelewa kwamba biashara na serikali haziwezi achana. Augite kaingĩ nĩ rĩrĩa ahũri a biacara matakoragwo makimenya mĩtaratara ya thirikari, ũguo magatura metigĩrĩte kwĩyumĩria na nĩ ũndũ ũkunderagia wonjoria wao. Sisi kama wanabiashara katika hii kaunti ya Laikipia, hiyo ndio tunataka kusikia, ambapo tunatakikana, we are involved and we are part and parcel as far as the running of Laikipia is concerned. Not just kufanya biashara kiholela holela, ili basi kujua ya kwamba serikali inatujali. Tumetafuta njia ambazo zinaweza fanya biashara zetu ziendelee mbele. Na kwa ukweli nina uaminifu kwamba yale mambo tumezungumza leo yataweza kutusaidia kuweza kudumu biashara zetu hapa katika Laikipia especially. Atuite itua rĩa kũgĩaga na cikaro na honge itiganĩte cia thirikari na atongoria nĩguo kũmahe mũgambo wao wĩgiĩ ũrĩa mangĩenda mawatho mathondekwo. It is important. Tumeona ni haja sana wanabiashara sasa kujihusisha na mambo ambayo inaendelea katika serikali. Tukiwaachia tuwaite wanasiasa. Tukiwaachia wanasiasa peke yake watuelekeze bila uhusiano, inakuja sasa kudhurumu biashara kwa sababu ni kama watu wanaenda safari na hawaelewani. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akĩũria ahũri a biacara gũthondeka ndũgũ na thirikari nĩguo matirithanie maũndũ-inĩ megiĩ gũkũria biacara, ngombo, gwata gwetha thoko ya indo ciao. Ile tunaita political risk, yaani wakati serikali ikibadilika, kunakuwa kwamba tatizo lingine ni policies zilizokuwepo zikiondolewa na hali mwanabiashara kwa katikati ya biashara zake. Kwa hivyo mimi nimeona ni jambo la busara sana. Mimi nakubaliana na Bwana Kabugi, inafaa vikao hivi viendelee kwa wingi sana kuchangia kuhusu mwelekeo ama direction, the future of our republic. So it's very, very important. Wonjoria ya meranĩire gũthiĩ na mbere na mĩcemanio teno nĩguo makũranie kĩwonjoria handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.